Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi la Makgulong A Matala. Ha ko le boya ngwana mme o bua nnete ebile o nepile. Momamedi a o dumedisang o sengwana ke thuso Motaung. Ke na le bonnete bo tletseng ba hore o emetse lenaneo lena la hao la Makgulong A Matala jalo ka kgwedi hlola matsatsi a supileng le kgwedi ya pele selemong se setjha. Khotso ha re nke leeto mmo le wena o tloa hona jwale fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10 ka lenaneo lena leo e leng la hao la Makgulong A Matala. Lenaneo le buang le nna, lenaneo le buang le wena, lenaneo le buang le mora, le buang le moradi wa hao, le buang le rakgadi, le buang le motswala, le buang le nkgono, le buang le ntatemoholo, lenaneo la hao. Lenaneo le buang le lehodimo, me lehodimo le bue le lona hape. Lenaneo la hao, lenaneo la Makgulong A Matala. Hona jwale metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya 9. Homme ya fumaneng ngwana maoba, ya fumaneng ngwana maobane, ya fumaneng ngwana ka jeno. Re a leboha Modimo motle. O tlo mo hodise ngwanena wa hao mme a holele tlung ya thapelo. Wena ya tlang fumana lesea ka jeno motshehare wa mantsibuya. Modimo ha o baballe, a o baballe, metsohle di tsamaye hantle, masapo a mmeleng ona wa hao a dumellane le ntho tsohle tse hlokehang. Modimo a o etse hantle. Ha ke a o lebala wena mosadi ya mmeleng hona jwale, tsohle tsao ha di be hantle. Tlohela ho ngongoreha ka dintho tseo ke keng wa khona o di lokisa. Ako phele hle, o phelele lesea lena la hao, lesea lena le mmeleng wa hao hona jwale. Ke bue le wena mme ya mmeleng hape, ngaka itse o ske wa tsuba, ngaka itse o ske wa nwa jwala. Ako hlokomele lesea nyana lena la hao hle, le soka le fihla le lefatsheng. Tlohela jwala, tlohela le utsuba. Ngaka e buile le wena, ngaka ya tseba hobaneng e buile jwalo. Khotso. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ntlo di mahlometsotso ke robon le sekoto ka morao hora ya 9. O mametse Lesedi FM lenaneo ke Makgulong A Matala. Ko lakaletsa leeto le letle, leeto le monate le tletseng khotso. Ke a tseba hore hona jwale o tseleng o khutlela mosebetsing. Ke a tseba hore hona jwale o tseleng o santsane o nkile leeto. Modimo a o tsamaise mme a o pepe, a o kgannele koloi ya hao. O fihle hae lapeng o bolokehile. Le wena le leetong le lelelele, fihla moo o yang teng o bolokehile. Tla o di mahlometsotso e 10 ka morao hora ya 9. Momamedi motle, e re ke kene ho ba hlokahalletsweng.
Modimo o no adimile mme o boetse o latile. Modimo o no adimile mme o latile. A ko amoele matshidiso a atileng a tswang lehodimong. Lefatsheng mona re phelela hona ho tsamaya, re ba feti, re ba eti lefatsheng lena. Ho wena momamedi a hlokahalletsweng, ho wena momamedi a iphumulang meokgo hona jwale. Bophelo ke karolo ya lefu, lefu ke karolo ya bophelo. La le bohloko le sa tlwaelehi, empa ke le ngosa le isang hae. Molese a tsamaye ka kgotso. Mo shebela o qetela, tsamaye ka kgotso. Modimo na o adimile yena, mme ke mona Modimo beetso mo nkile. O nkile yena yenwa yo no mo rata haholo, ya neng a le pelong ya hao haholo. Modimo itse a ko mphe yena, le nna ke a mo hloka. Tshedise ngwaneso. Ka jeno hona le mo ke kopang re rona le wena re tle re eteng. Bekeng e shweleng. Bekeng e shweleng. Re ile ra bua ka tshepo. A re tshepo e khona. Bone sa le bone hara lefifi. Tshepo ha e roha ke lefifi. Tshepo. E tseba bokamoso. Tshepo e a bo bona bokamoso. Ha re bula he jwale le mo sena sontaheng sena. Re nka leeto la bophelo. Re nka leeto la bophelo. Ke ne ke o kopa re o kgaohane le moahisane enwa wa hao ya sa o robatseng, ya tletseng ditaba, ko mo tlohele. Ha re ke re shebe rona re ya kae hona jwale. Ko kgaohane le enwa ya o tsekisang, empa o sa tsebe rena o tsekisang. Ha ko mo tlohele, ha ko mo tlohele. Ka jeno hona le mo re yang teng, nna le wena, ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Lenaneo la hao, lenaneo le leholo. Ntumelle ke o dumedise o le mose ho mawatle, ke o dumedise o le kwano Afrika Borwa, ke o dumedise o le Lesotho, o le Botswana, o le Swatseng, o le Mozambique. Kgotso. Ke o tshaba mmila ona morena, hobane ke o mosesane. Metsotso e 28 o leba horeng ya 10.
Lesedi FM Makgulong A Matala. Le monsena. O tla ba le phetoho e kgolo bophelong ba hao. Mme ha phetoho ena e fihla. Ha e fihla phetoho ho mang kapa mang. Ngwana mme ke kopa ntho e le nngwe. Change direction. Ah, Motaung o reng jwale? Ha phetoho e kgolo e fihla ho wena. Ha e fihla phetoho e kgolo ho wena. Change direction. Ntshwarele ke lesedi mona, tshwantse ke bue Sesotho. Motho ha phetoho e fihla bophelong ba hao. Hobane tlo fihla selemong sena. Ha ko tjhentjhe. Ha ko re o fetole mothinya ono. Tjhentjha man. O ske wa tshaba. O ske wa tshaba motho rena motho o tla reng. Hobane phetoho e kgolo e se e o fihletse. Ha o fihlelwa ke phetoho e kgolo bophelong ba hao. O ske wa tshaba. O ske wa ba le letswalo. Ske wa ba le letswalo. Change. Ha e fihla phetoho eno e kgolo. Hobane e tlo fihla. E tseleng e a tla. E tlo fihla. Selemong sena. Sera se rata kapa se sa rate. Sera se rata kapa se sa rate. E a tla. Ha e fihla ho wena. O ske wa ba le letswalo. Ha o tlameha o tlohela metswalle e meng ya hao e tlohele man. Kgaohana le yona. Ba siye man. E tswa ho bona man. Ba furalle. Hobane e fihlile. Phetoho e kgolo selemong sena. Ha e fihla. O ska ba le letswalo. Ha e fihla. O ske wa nahana hore batho ba tla reng. Batho ba bua. Ba bua. O sena letho. Ba bua o ena le letho. Ba bua o le kgutsana. Ba bua la o se kgutsana. Batho ba bua. Ha e fihla phetoho selemong sena. Sa 2024. Tjhentjha. Tjhentjha. Ha e fihla phetoho e kgolo hobane e a tla. E kgolo phetoho bophelong ba hao. Ba ile ba potlaka ho tsheha. Ba ile ba potlaka ho soma. Ba ile ba potlaka ho bua ka wena. Ba ile ba potlaka ho kgella fatshe. Ba ile ba potlaka ho nyedisa. Ba ile ba potlaka. E a tla phetoho e kgolo.
ntho motle o ske wa tshaba o tšhintšha selemong sena o ske wa tshaba o ske wa tshaba le gore batho bana ba tla ntsamaela dingaka ga gona taba ga ba di tsamaye ba ne ntse ba di tsamaya ga ba no tloela fela wena ga ile nako ya gore o tšhintšhe ga e fihlile nako ya gore o ske wa hlola o ile o nwa le bona o ske wa hlola o ile o tsuba le bona etsa jwalo e fihlile nako ha e fihlile nako ya gore metswallene ya gago e etsang gore o ske wa robala gae mafelong a beke roba le mallopolopo mo bana ba sa tsebeng teng be ke gona o kenang gona jwale tšhintšha ha phetogo e kgolo e fihla o ske wa ba tshaba no ba jara mahala le ka koloi ya gago o ya le bona mosebetsing o banka mahala ba sa o tshelle ke re la ile mafura le ha e robeile ba sa ilukise le o ilukisa o no ba tsamaela ka yona koloi ena ya gago o ba etsetsa ntho tse ngata ka koloi ena ya gago ngwana ka mma o kgala bua le wena moraka ntata o kgala bua le wena ka mahleuwana a o phoqang ka jwala bona bo o phoqang kgala bua le wena o swabela metswalle o thabisa metswalle le monsena ho tla phetogo e kgolo bophelong ba hao change direction man e fihlile phetogo e kgolo le monsena sa 2024 o tshaba mang o tshabang ke tlo ya pineng mme molaetsa wa ka karananeo la Makgulong A Matala ka jeno o re o ske wa tshaba hore tjhe o ske wa tshaba hore ae o ske wa tshaba hore ha ke batle o ske wa tshaba hore ha ke no yetsa ntho eo ha ke kopane le yona ebile ha ke sa kopana le yona ha ke sa e batla nkutliseditse morago momamedi ke tlo bua ntho engwe hona jwale momamedi mongwe tla re jwale motaung o reng wa tseba ha o tshwere karete wa bona karete ena e re yang ka yona ATM-ong na karete ya hao ke tšhelete o na le credit card na credit card yeo ya hao yeo ke tšhelete ke a o botsa ka jeno ke re ho wena karete yeo ya hao yeo yang ka yona ATM nga se tšhelete credit card yeno ya hao yeo e tshwereng gona jwale eo re kolotang e re patadisang kgwedi a se tšhelete ha ne ile tšhelete e ne tla o etsetsa ntho tse ngata eng ka ona jwale o re lo reka ntho itseng o bona hore na e tla dumela o reke na ya hana gobana se tšhelete ya hana credit card ya hao o e tshwere teng ka moo ka pheseng ya hao ka mokotleng wa ya hana karete gobana se tšhelete a se tšhelete o e tshwere karete ya hao ya bankeng o e tshwere karete gona jwale ya ATM tsamaya o re ro reka ka yona o bone gore na ke a se tšhelete ya hana gona jwale rai ha o ne o reka ka nna wena ya hana jwalo ka yona
ha o itse tjhe e re tjhe ya hana ha o ikolota o tla reka kae ha o sena tšhelete o itshwere karete tsamaya ha ena tšhelete tsa mo reka e tswa tsamaya e tla o tsheha o tla gutla o hlafuna pampiri ya ATM bophelo bo o tla gutla o hlafuna pampiri ya ATM gobane karete itse tšhe ha o na letho ka gobane credit card itse hai ha ke ikene taba ya hao ya decline ho na le momamedi ya motseng jwalo ntswa ke sebeko ya hana ya ithute o hana o itshwere ntho e ka o rutang ho hana empa ha o hana o dumela dintho kaofela tse o kenyang mathateng tse o kenyang tsietsing oh Jesus oh morenaka ke bua le mang ka jeno ke reng ho yena ke reng ho yena ka jeno ke bua le mang ha ke tsebe fela hona le motho e ke buang le yena ka jeno hona le motho e ke buang le yena ka jeno ke thunya ka thunya se seholo ke thunya ka aka ke otla ka yona ka jeno e re fela ka e re ga ya feta ya kwana khotso mo mamedi e motle e re go jwetse e re go bolelle ha o sa tsebe rena o ya kae ha o no tseba le nako e o tlang o fihla ka yona selemong sena tseba hore o ya kae ha o sa tsebe hore na o ya kae ha o no tseba le nako e o tlang o fihla ka yona hobane ha o tsebe hore na o ya kae ha o sa tsebe hore na o ya kae o tla tseba jwang nako ya mo o tlang o fihla teng hobane ha o tsebe hore o ya kae le mo sena se re tseba hore na o ya kae Ntibaleng Alice Molefe a re ntate thuso o bua le nna a re ntate thuso o bua le nna le di tshwere di karete ka di persent tsa lona ke di credit card tsa mefuta-futa ke di karete tsa le di tshwere empa di a hana yo phoqa ba le eme line ATM le eme line e hane plastic e o itshwereng e re ha una tšhelete e o jwetse sefatla mahlo ha e tshaba o jwetsa plastic o re ha una tšhelete plastic e o jwetsa 99 spokopoko e ithada plastic e o jwetsa spokopoko 99 hore hey wena ha una next hey wena ha una next e o jwetsa spokopoko hey go right tsabi fela wena o tshaba hore o hane dintho tse sa o isimpile tse sa o feng katlego ha o tshaba o di hana o tshaba o di hana o tshaba o di hana ntho tse sa o ntshetseng pele ntho tse sa o feng katlego ntho tse o tsheisang ka batho o tshaba o di hana tsholofelo ke a leboha re tshedisetswe ke a leboha hore amen ha ke tsebe hore na ebe ka jeno re bua le mang o tshaba o hana ntho tse senang molemo wa di tshaba dini enje a re thunya motaung re a thunya jwale ngwaneso le mosena re batla bona batho ba tswetse pele ska tla thetswa ke karete o itshwereng e tla o phoqa pela motšhini hane o itshwere hona jwalo na le yona e tswa tsamaya o ile reka o tlo bone e tla reng e tswa tsamaya hona jwalo bona ha e bua le wena e tla reng e o jwetsa taba tsao e thutsitse tu hore ha ona next monna
ha ona ntho o tla e fumana ha ona letho o tla siya thepa ka hara troli ya grocery o so o fihlile motšhining ba dutse bo ausi ba o shebile mahlong ba dutse bo abuti ba qeta o thila ba o tlile ntho tsa bona ha o re karete re next e re he wena o tlatsitse troli eo mahala fela e tswa ka hempenyana tseo tsa hao e tswa e tshojalo e re e tswa e tshojalo e o leleke re tswa ka direng tseo tsa hao o le direng di tletse monwaneng mona e o ntshe karete ka lebenkeleng e o ntshe renyana tseo no re di abenya di tšhintšhe kala karete ya plastic e tla o jwetsa nnete karete ya plastic o tla tswa mo leng teng o phaphathega o eme pela motšhini wa ATM o kentse reng ena ka ena tsona tsene tsa di-lucky packet e tla o phoka ka reng tseo tsa di-lucky packet ntho karete ya plastic gobane e kgona go bua ga e re tšhe tseba gore tšhe selemong tsena jalo ka karete eno e jereng ka mokotleng ye o photang o tsamaya le mosadi ye o photang o tsamaya le bana ye o photang o tsamaya le mmao ye o photang o hlokagalletswe e re ga o na tšhelete mofu a le mmotšhare mofu a le ka tlung e o phoqe e re ga o na tšhelete mmao a le ka mmotšhareng opanšitšhare yo ntate thuso mote e o phoqe yona plastic eno nonang gore ke tšhelete e tumeleng Godfrey mabaso a re moteong o bua nnete a re kgore o re jwetsa ntho tse practical tseo re di bonang e o phoqa gore sekhethe shebe kwana o le mono o itshwere se shebe kwana o tswa ATM-ong e hana o bona motho a theola meokgo credit card a kore o itshwere tsamaya o lo reka o bone na e tla o fa ntho e batlang kapa e tla re go wena a tla o jwetsa sefatlhamatlho momamedi e re ko o bolelle o ba ke tlo lata moruti maina wa tswa gore ka jeno o lokela o tseba ka jeno le ena o lokela gore o tsebe gore na o ya kae selemong se ha o sa tseba o ne o tseba le nako e o tla fihla ka yona ha o ne o tseba le khala o ne o tseba ithute gore tšhehe ithute go hana ntho tse sa o tsweleng molemo di hane selemong sena ithute gore lemong sena gore ga ke na o tsamaya le basomi ke hana o tsamaya le basomi ke hana o tsamaya le baetseletsi gobane ke batla o nyolohela tabeng ya Jehova e a botsa dibuka ke mang ya tlang o nyolohela tabeng ya Jehova ke ya matsoho a senang molato wa pelo e hlwekileng ya sa tlapanyeng go ya theetsa hana o tseba o fihla tabeng ya Jehova hana bona hona jwale go jwang ka ha o ka tlung what's working e re ke bua le wena ke atamele microphone o tse o tlang go utlwa hantle go na le ntho e o sa e hlokomeleng e modimo o fileng yona e teng ka mona ka hare ho wena go na le ntho o sa e hlokomeleng e modimo o fileng yona e teng ka hare ho wena e teng empa ntho ena ha o e batla o e hlokomele
wena o batla mehlaena o laelwe ke batho wena mehlaena o tswetswa ke batho wena mehlaena o salana le batho morao o salana le ikore wena mehlaena hei ngwanetso hei a ko inahanele wena ka bo wena ska nanelwa ke metswalle ska nanelwa ke ditšhomi a ko I voutele wena ka bo wena ho neng o voutela metswalle ho neng bophelo ba o ko voutela metswalle bophelo ba o ko kgetha metswalle o khotsofatsa metswalle pele selemong sena a ko ikgethe wena a ko ivoutele wena a ko ikgethe modimo o file hore o ikgethe wena ka bo wena o busy mona bona la pala hao le jwa o busy mona o khethile metswalle e sa o tswele molemo o hlola o ikgetha wena jekani o tletse mona o tletse mona o ikentse le fokolodi o tletse hohle mona a go ikgethe wena ka bo wena Dr. Malinga ke a leboa a re ko shebile motahong a ko ikgethe wena ka bo tloela ntse o kgethana le batho bana ba o sa tsebeng gore ba o isa kae bona ngwananyane nwa o rwa ka jwang hara batho bona ngwananyane nwa o rwa ka jwang hara batho a ha o hlomphi bona o hula jwang ka dihempe bona o hula jwang ka marikgwe bona itshebe bona o tlapa le dibrele tsa o katla di be di wele kwana di robe o tlameha o di tlama ka letanta hobane o hloleha wena ka bo wena gore o ikgethe tata tata moruti mainetlo atamela mfokeng senya borroba melao ya hao lefu maine moruti wa ka ke o dumedisa o seng hona phoka ngwana chief khotso
Ntate Motau. Yo, leeto lena ha ke tsebe ka re le tla ntlola. Ke leeto le leng le nketsetsang moferefere ona wa haesale. Ntate Motau. Ke leeto leo ke bonang Edi Lungi a reng Motaung ke dutse le lona ke tsama le lona. Ao. Ke leeto leo monne monga lena lenaneo ke tlo le reka. Ke mamela Makgulong A Matala empa lena ke tsenene ke le rumo ke le hare pelo ka le bua le nna le ntwetsa nnete. Ha! Sibuhudi Babilia le ena ke nwa ke mona le lezi ke mona ngwaneso ka mane ka United States of America ke bongane seshange ka le boa bongane mono USA ore Motaung ke dutse le wena. Ntate Motau. Mofokeng wa ka e motle ngwana chifi ha ko fe sebaka jwalo ka ha kgwedi ena e hlola fela matsatsi a supileng khotso. Ntate Motau ke a phaphamala. Ya. Me jalo ka ha o supile ke letsatsi la bosupa lena. Re eme hantle. Yeah. Kgweding e thagolang selemo. Hallelujah. Me re sense re bua phethahalo. Ach maine. Oba mokokotlong re jere nomoro ya bosupa. Ya, hallelujah. Ore tsohle di ke di phethahale ho momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Hallelujah. Tate Motaung o phamisitse dintho tse ngata. Tse ngata. Ka hara lenaneo lena tseo ke dumelang hore re tlo tshwanela re di kumakume. Hallelujah. E le gore naneo lena ha le ya phelehetso. Maine. Momamedi aba a apesitswe ka matla ohle a neuwe disebediswa tsa tla di sebedisa le monsena. Hallelujah. Ntate Motaung mo hlomentente hore le khupula di petrol tseleng. Me khubulena le batla re le lokisetse. Maine. A le batla le fitla le fumana o ntso le tseleng ya khale. Ha le batle maine. Ha le batla le fumana o ntso nahana ka tsela ya khale. Nana ka ntho tse fitileng. Ntate Motaung khubulena ha le batle puo ya maobane, ha e batle le khubulena ha le batle di khapa tsa maobane. Ho hang. Khubulena le batla hore nna le momamedi re eme hantle. Oh, yes. E re ha re eme hantle. Ntate Motaung jwale re tle re tsebe ho etsetswa tsohle tse molemo. Hallelujah. O re tseba mo o yang teng. Maine. Tseba o ya ho kae. Oh, yes. Ntate Motaung re ke ranka sethunya sa dinonyana. E ba re serere re tla bona na ro tlile efeng. Empa re tshwanetse re be le maikemisetso a hore nonyana e re batlang ke efeng. Maine. Mahlo a rona a tsepame ho yona. Kakata monna. Moya wa rona o shebe ho yona. Kakata. Re lelekise re be re ifumana. Kakata. O keke ha ba bonolo empa wa kgonahala. Ha ke bolele hore re keke ra fufulelwa ho ba tsohle tseo di batlang o tshwanetse o di lwanele. Ntate Motaung dintho tse tlang ka ntle ho ntwa di a o phonyoha. Empa dintho tse tlang ka mofuta o itseng wa ntwa wa di baballa. Hallelujah. Ha o di baballe fela ha o di fumane ba le tlotlo le phethehileng ho. Oh, yes. 2024 kapa 2024 ke selemo seo re reng Modimo re se alla wena. Hallelujah. Menyabuketso e be ya hao ka pele re tle ka morao. Maine. Ntate Motaung ha re be ka pele re beha Modimo ka morao. Ya, hoha. Empa re beha Modimo ka pele. Yes. Rona re be re tla ka morao le mo sena sa ntse se qala. Tseba o ya ho kae. O keke wa ya pana ko dilo lena le nketsetsa moferefere Ntate Motaung. Ai! Ntate Motaung ha re sa tsebe mo re yang. Ho bolela tsela efe kapa efe e re nkang e nepahetse. Oh, maine. Me ke maswabi o bolela ha o sa tsebe mo o yang. Ntate Motaung ho bolela hore o keke wa fihla mo o yang.
Okay, ke wa fihla. E re ke phete ha o sa tsebe mo ya. Okay, ke wa fihla moya. O ke wa fihla. Okay, ke wa fihla moya. Mo ya nte. Oh, maine. Ntate Motaung re e ba le sebete. H. Sa hore E ba le sebete. Sa hore le ha o ka lahlehelwa ke batho kapa metswalle. E ba le sebete seo. E ba le sebete sa hore yena yona ha ke batle. Ha ke ba. Yena yona ke a e hana. Yena ha ke tsetse. Yena ha ke dumellane le yona. Yena ha sen. Chok. Yena ke hanana le yona. Ha. Ntate Motaung tshwanetse re be le sebete le monsena hoba le mose fitile moruti maine bua. Ho na le batho ba ileng ba nka monyetla. Oh, halala. Ka ba re ne re sa tsebe hore O no sa tsebe hore ra sebediswa hampe ba re sena tlotlontsweng ya rona. Hallelujah. Ka jeno lena re na le mehwabadi le ditlhapa hobane ha re ka ba ra re Oh. le mosena ha e sa tsamaelane le wena o ka pa wa lahlehelwa ke batho. Ya ba kampa ba tsamaya ma. Ntate Motaung ka pa lahlehelwa ke metswalle. Ya ba kampa ba tsamaya. Bana bene ba kampa ba o kwatela. Yes sir. Empa le monsena Tseba hore ke ho na le lenyalo le batlileng le thuya le monse fitileng obane monga lona kapo ya leng ka hare hana o butiela bana ba bo ba ntse ba batla tjhelete ho yena ha buile mofumahadi wa hae le bana ba bo ba batla dintho tse seng ditlhoko e ba hare o etsa diqeto le mo le monsena di a fetoha dintho hobane ho na le dikhubu la diphetoho le tseleng tshwanetse hore Ntate Motaung re nka leeto o tsamaya mo. re nka leeto mathela le qhepella makgolo a supileng a na le metso e tsheletseng 706 re tlo emisa bukeng ya Daniele. Ntate Motaung re tshwanetse re tsebe nako eo re reng ka yona. Ska ba tloella dintho fela ha di sa tsamaellane le wena Hana e re e re tjhe. ntle le moo o tla sebediswa hampe. Hallelujah. Hana hore yena ha e tsamaye le nna Daniele kgaolo ke ya pele. Daniele kgaolo ke ya pele moramaine re tlo ya mabenkeleng hona jwale metsotsong e 10 ka mora hora ya 10 ere momamedi a tle a shebe buka ya Daniele 706 sheba le qepeleno la Daniele re ya ho lona le moruti maine empa hona jwale re tla ke reng ke mabenkele kharananeo la Makgulong A Matala ne sebaka tswela pele ngwaneso ka mosebetsi wa Makgulong. Ntate Motaung re tseba o ya kae le monsena mohato wa bobedi ra re e ba le sebete sa hore e ba le sebete sa hore le ha o ka wa lahlehelwa ke batho kapa metswalle le ba ka ba tsama ba tloa pela hao o keke wa dula o sebediswa hampe. Yes maine empa e re Ntate Motaung kgaolong ya pele bukeng ya Daniele hona le majuda a hapilweng kapa hona le baheberu ba hapilweng. Hallelujah me ba isua Baibilona. Hallelujah. Empa mo ke yang teng ke mona Ntate Motaung re serele kgaolong ya boraro ke tlona ka tsa re ke re di bale re di utlwisise. Morena a laela Ashpenaz hlooho ya matona hore a tlise ba bang ba bana ba Israele ba leloko la borena le la mahosana. temana ya bonere e be bahlankana ba senang sekoti e be bahlankana ba senang sekodi le letheba ba fahleo tse ntle yo ba bohlale. Ntate Motaung
ba tswetseng pele tsebong ntate Motau ba fitisang ka kelello yo ba lokelang ho kena tshebeletsong ya ntlo ya borena a maine hlalosa ba tla rutwa puo le mangolo a bakalde jo ha ho batlwe fela ba hlankana ntate Motau Bebele hlakile mona ho na le ba ileng kapa ba isuweng kgolehong ba hapilweng empa ba hapelletswe le dintho tse ba nang le tsona a ke hane hore ba ile kgolehong ba tlo fetola makgoba empa ba tsamaile le dintho tseo ba nang le tsona taelo ya morena e re kakata ho tliswa bahlankana ba senang sekodi le letheba ntate Motau eno ke quality kapa botle makgabane a ba nang le ona a pele ha ba na sekodi jo le ha o ka wa leka ho mo etsa hampe kapa wa batla di-file tsa khale ha ona ntho o ka e tholang kakata monna man bana ntate Motau ha ba na letheba ha ba na sekodi Bebele se bua mantswe ene re ke batla ba fahleho dintle 2024 ho hlokahala ya ka kenang ka sefahleho se setle a tsamaya maine hle banna bana ntate Motau bahlankana bana ha ba na difahleho tse ntle fela empa ba bohlale ba tswetse pele tsebo ha maine ba fetisa ka kelello wa utlwa ntate Motau ho bue pele ka dintho kapa ho bue ka file kapa track record ya bona ya hle a khutluwa Bebele ya ba e se hlahisa ditshobotsi tsa bona re re ke ditshobotsi jalo ho so ho ntshuwa makhabane potential e ba nang le yona tshisa ntate Motau ho thwe bana ke ba lokelang sebetso jalo ho na le ba hapilweng ya hle ba nkuweng Jerusalem ba nkileng dinaheng tsa Israel ba Bebele se bua mantswe ana temana mohlano morena a laela seo batlang ho se fuwa ka tsatsi le leng sa dijo tse hlabosang tsa morena le sa veini e nowang ke yena hore batle ba hodiswa jwalo ka dilemo tse 3 e tle ha di se di fetile ba nto kena tshebeletsong ya morena ntate Motau ke ntho e bitswang incubation program maine a suka morena hore ba tshwanetse ba inelwe ba phewe ba phewe ba ntshwe masapong e re ha ba kena mosebetsing ba kene ba se ba lokile e le ka re neng ka pota ofising tsa boradipolotiki le bommadipolotiki empa moruti maine ya misanona nako e tlatla ntate Motau ba ne ba kenywa ka hara incubation program yes jwale ba phewa ba rutwa ntate Motau tsamaiso ba sa ruti tsamaiso le ho toloka di-financials hore na di bolela eng bua maine ha se tseo fela ntate Motau melao le dihlomathiso ba kgone ho di toloka hantle Dr. Maine e ratang ke ena ba lokiswa ha ba kene fela jo ho na le momamedi ke tshwanetse mo bolella hoseng hona lenanong la Makgulong e tukisetse selemo sena se wa kena dintho mo sa itukisa chema itukise o loke hantle itlhophe ntate Motau ha una phoso boitlhophong ba hao ntate Motau ho na le mohlankileng ka utlwa mantswe ya mang a ileng a hlola pelo ya ka tsela e kgethehileng morago re tsatsi le leng ke bua le yena ka mohala ke re ho yena o tseleng pula yana jale pula ena ke kopa o theole lebelo o na tsamaya ka tshepe e nonneng a tshwere lehadima ntate Motau ke re ho yena tsamaya butle dipula di yana ore ha samphetela yena gore ntate Motau o tloa ka nako o ile a tsamaya butle dikoloi tsa mna tsa mo feta a ntse a tsamaya butle obane wa tseba o tla fitlha maa yang teng a re nako tse ding ho na feta dikoloi ka nnete ntate Motau tsa ba 1980 di fitla di mo feta ka lebelo
a utlwe nako tse di pelo ya hae ha bona di feta ekare le yena ka phamisa empa hopola lentswe la itseng hata butle o tla botlo fihla ha itshate o tla fihla moshimane ntate Motau a eka jwalo ba fihla bothata ba rona ke bona ke ba hore ha re bona dikoloi di feta ka potlako e ba re batla o phamisa lebelo maine e le hore re tla beha bophelo ba rona tlokotsing le kotsing ntate Motau a ke re shebe bahlankana ba ha re ba shebe ke ba shebe ke mana ya botshelela ha ra bona ntate Motau hono ho ina le Daniele ntate Motau Hanania Mishael le Asaria ba leloko la Juda mekgwa ya matona ya ba rea mabitso a mang ya rea Daniele lebitso la Belshazzare Hanania la Shadrake Mishaele la Meshake le Asaria la Abednego jwale Daniele a rera pelong ya ke temana ya borobedi hore a keke a itshilafatsa ntate Motau ka dijo tse hlabosang tsa morena le ha ile ka veine e nowang ke yena mme a kopa ho hloho ya matona hore a leswe a seke a itshela ka ditshila ha ntate Motau mohlankana ya senang sekoti maine ho hlophiswa dijo morena hore ha ba tlotla ja programong yena yaka Daniel nkeke ka itshilafatsa ore ha ke na itshilafatsa ha ke na ya taveneng maine bua man ha ke na ya party ha ke na ya street bashing ore na ke all white party ha ke na ya ha ke na tsuba habli babli ke yes sir ha ke na kena di drugsing ke o kampang pizza sethoto wa pizza tseke kapa wa re ha ke a tshwara style ho lokile ha o le jwana empa ke ntate Motau Daniela wa Tshebeletso e ratwang le Sedi FM maine wa tswa ntse ke bua ke le mona ke re rona ka berile ra mathantate o bitswa ke morena a rotlo ja dijo tsa hae o tule le ena tafoleng le tlona ine nwang ke morena yo tla ka be bile ntwe nngwe man ke ka ba ka utlwa momamedi e ngware moruti ka utlwa kokotho ena ka eya ka re ne ke tlo inwa veini ne ke tlo etsetsa ntho e sele ya marena Daniel a re ha ke na o itshilafatsa hana Daniel maine wa tseba ba re a go re leke ka matsatsi a 10 ntate Motau di shebile nako ntate Motau ba ne re tshwanetse re qetele dintlha tsena yena ne re hana ho na le dintho tse tlang e ka re ke jackpot a thi di tlo lematsa maine ha o qala ka re a hlaboseha tjena empa di na le mokgwa wa o phipitlela ha o qala di a theohela empa ga ba re motla di bohla ha bohloko a bua hle monna ho na le ntho tse ding tseo ka di etsang o iphatile maine empa ne di na le mokgwa bekeng e shwele re ile ra bua ka mosadi wa Shuneme a ileng a beha ngwana ka tlung a Matala ka monna wa Modimo haleluya wa tseba lebelo la na matha ka lona o na boleletse mohlanka ya hulang SLR o ska ntiisa hobane o na tsaba re sephiri sa hae se tlo utlwahala ka lephoka ntate Motau mo serele ntlheng e nngwe hape le monsela o seke wa tshoha hobane ha o tshoha o qala o tatasela ha o tatasela o tla etsa diphoso Stabatso wa re ke kenyeletse mantswe a reng tshepa Modimo ka tsohle ho tsohle ka hohle bua ntate Motau mathela le qhepeng la makgolo a robedi mashome a mabedi a na le metso e mene 824 re le ra bua dibekeng tsa ho feta selemong se fetileng re ne re shebile Jairus jale re se re kena ka tlung ya hae
o bane ba tloile kwana a tsamaya le morena Jesu Kriste ya re ha ba le tseleng ya ba ho hlaya mosadi ya nang le phallo ya madi 824 ho Luka yanda ho ngaka Luka hallelujah kgaolong ya borobedi a ke re shebe temana ya mashome a mane ana le metso e robong 49 a re a sa bua ha fihla e mong ya tswang ha mmusi wa sinagoge yo a re ho yena hao banna moradi wa hao shwele hao banna o seke wa kgathatsa moruti ntate Motau o tsamaya le morena Jesu Jairus o leetong le yang ha hae ba moradi wa hae wa kuka maine bo mathambisa indaba zabantu usotla emo maine ya tswang tlung ya hae ha fihla hore tlohella moruti moradi wa hao shwele ntweno ntsore ya phela shwele achai e tlohelle shwele ke ya hlotse phela man ntate Motau ho na le ditoro tse tlo phela le monseng tse tlo phela ho na le leqhubu la diphetoho le se le qadile ho tla ntate Motau dibakeng tse fapaneng oh yes hobane ntate Motau yena ha fihla ho Jairus hore o sa kgathaletsa moruti mantswe yana a hlalosa hore ntate Motau kgaohana le morena Jesu yabo ha ona ntho e tla hlotse Luka o na le momamedi hore mo fang tshepo hona jwale o sa kgathaletse maemo a eme jwale tshepa Modimo ka hohle mo tshepe ka tsohle mme mo tshepe ka hohle maine hobane taba ya hao e tloloka e re ke phete hape e ka ba tagline ya rona le monseng tshepa Modimo ka tsohle ho tsohle ka hohle hallelujah temana ya 49 kgaolong ya borobedi ntate Motau so fihla mothore ntho eo e shwele ho na le momamedi a ileng a nyahamiswa lemong se fetileng man ya re ha ala kgwebo dintho di sa tsamaye hantle ye mong a nyolo wa re keke ya sebetsa ke le moruti maile le ntate Motau re ho wena tsene ba nahana di shwele di tlo phela ntate Motau hopola o itse ska ba tswa sheba temana ya 50 temana ya 50 ya ho yona ntate moruti impa Jesu ha utlwa a mo araba a re se tshohe dumela fela mme o tla pholoha o itse mohatong wana ntate Motau re ska ba ra tshoha morena Jesu ka sebele tau ya leloko la Juda le hlomela la ntlo ya Jesu ke bua ka ntate Motau ka modisa ya moleng hallelujah ke bua ka monyako wa lesaka ke bua ka naledi e ntle ke bua ka sheshe ya Sharone tsamaya ya bulang ho kwetswe o sa re se tshohe ke wa tshoha wena dumela fela mme o tla pholoha temana ya 51 kapa 50 na le motso le mong itse ha fihlile tlung ntate Motau a seke a dumella le a mong ho 2024 ho na le batho ba sa qualifying ho kena bophelong ba hao a wa teng man ntate Motau o ba teng hle morena Jesu a ska dumela le motho le a le mong hore ba kene le yena ntate Motau le monsela sore wa ikgantsha wa ipona o nahana o betere o nahana o na le tjhelete o nahana wena wa bonahala she ho bolela hore le o buleke keneng ho lona o keke wa kena maine la pena ka ofela o nontso kene bophelong baka ha ke ya bona tswelopele e ba bebele se bua mantswe yana hona temaneng yona ene e re itse ha fihlile tlung a se ke a dumella le ya le mong ho kena ha e se mama Petrosi le Jakobo le Johanne le ntata ngwanana le mmae ntate Motau o tshwanetse le monsena re fokotse yes ho dumelletswe ba bararo fela ba tsamaya le morena Jesu hore ba kene
hore ba kena ha dumella mme wa ngwana le ntate wa hae. Clar. Phoso e re etsang ke ho pepesa merero ya rona ho bolella batho ba bangata. Ha o tsebe na ke ma o ratang ka lerato la Judas. Ke mang? Di boloke wena ntate Motheo ka lebaka la nako. Ne ke batlile hore re ke re tlo sheba morena Ezekias. Hobane ke e mong wa batho ba ileng ba etsa phoso ha Modimo a qeta ho mo thusa, empa qetellong re bua mantswe ana ho momamedi ba itsepelang Jehova. Yo! Ba bona matla matjha ba matha ba khathale. Yes. Ntate Motheo re kopa momamedi a ipalle yona bukeng ya moprofeta Isaiah chapter 40 verse 31. Ntate ka lebitso la morena Jesu. O re file tshepo hape ka jeno. Amen. Ntate le khubula diphetoho le tseleng re a le dumela. Amen. Mme re tlo tseba mo re yang teng. Re tlo kgaohana le dintho tse thunthetsang diphunyeletso. Modimo re tlo ba sebete sa hore le ha re ka ra lahlelwa ke metswalle re keke ra tshoha, re tshepa wena ka tsohle ho tsohle ka hohle, re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste. Re a leboha ntate. Amen. Moruti maine. Ntate Motheo. Momamedi ka jeno re mo file molaetsa o matla. Kgetho ke ya hae. Ntate Motheo. Mofokeng kgetho ke ya momamedi hona jwale. Ntate Motheo re mo file tsohle. Me qetello ra ba ho yena tshepa Modimo ka tsohle. Ho tsohle ka hohle. Ya re ha o qetile ntate wa re ho momamedi. Hona le dintho tseo sa tlamehang hore o no di bolelle batho. Ha o hlokahale. Sheba mona mona hona le batho ba o sa tshwanelang o ba bolelle. Hobane o tla be o bolelle bo Judas Iscariot. Wa tseba hona bo Judas ba jwang ba o rata ka kako. Yes. Ba be ba o atametse. Le monse a ke re be masene. Re be bohlale. Re be bohlale ba bone mesebetsi. O pate morero. Ba bone ditholwana. Yes. Ba ska ba bona peo. Hallelujah. Ba bone kotulo. Yeah. Ba ska ba bona ha o nosetsa. Hallelujah. Ho ba nako tse ding e ka nna ba Judas o teng. Me ntate Motheo le mosena tlo ba se le mose ya tleileng. E ka nna ba Judas o teng. E ka nna ba Judas o teng. Momamedi lenaneo lena ke la hao o ka ithekela lona. Ebe la hao o le mamele. Seo moruti maine a qetang ho bua ka sona ke e ke re kana go tsohle. O mamele Mofokeng. Ha o ile o a qoqela moya ditaba tsa hao. E ska re ha difate di o botsa di se di o etsa ditaba. Ya ba walla. Yona way. Ya ba walla. E ska re ha difate le makala a tsona a sa o jwetsa taba tsa hao. Ya ba walla. Le dilonyana sa di o botsa ntate Motheo. Phoso e o entseng. Ho bolelletse ho. Bolelletse moya o qoqetse moya ya ba moya he o tsamaya le tsona tsa tsejwa ke dinonyana tsa tsejwa ke difate jwale ha dinonyana le difate di o botsa o ske walla tseba hore taba tseo tsa hao o di bolelletse moya ke a leboha Mofokeng. Ntate Motheo wa re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi. Amen.